Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, my name is Zahwa Salsabila. I am from grade 9A. I want to have a presentation about outing class with my friends in Purwodadi Botanical Garden, Bantul, and Cengho Mosque. Tujuan pertama yang kami kunjungi yaitu Kebun Raya Purwodadi yang terletak di Kabupaten Pasuruan. Kebun raya ini pada awalnya berfungsi sebagai kegiatan penelitian tanaman perkebunan dan konservasi untuk tumbuhan sebagai upaya pelestarian lingkungan. Di sini terdapat rumah kaca yang digunakan untuk menyimpan koleksi tanaman yang dilindungi. Di sini terdapat juga pohon tangguli atau dalam bahasa ilmiah Cassia Vistur. Pohon tangguli termasuk dalam keluarga Fabaceae atau dalam bahasa Indonesia suku polong-polongan atau kacang-kacangan. Pohon kecil sampai medium ini umumnya gugur atau semi gugur pada musim panas. Pohon ini memiliki ciri percabangan menyebar dengan ranting yang gundul. Daunnya majemuk dengan 3-7 pasang pinak daun yang membundar telur lonjong, agak menjangat, pangkal membaji lebar, ujung meruncing, permukaan atas dan gundul bila matang. Perbungaan tandan terletak renggang di ketiak, menggantung, berbunga banyak. Bunga harum, daun mahkota, membundar, telur lebar kuning keemasan. Buah menggantung, mengalah, hitam, gundul. Biji banyak dan terpisah oleh sekat seperti kertas dan menyatu pada bubur kayu yang lengket dan hitam. Di sini terdapat juga kaktus atau dalam bahasa ilmiah Cacticeae. Kaktus adalah tanaman yang dapat tumbuh tanpa air dalam waktu lama. Kaktus biasanya tumbuh di daerah gurun yang panas. Jenis adaptasi yang ditemukan pada kaktus adalah morfologi atau termasuk dalam golongan tanaman sukulen karena mampu menyimpan persediaan air di batangnya. Kaktus juga disebut dengan tumbuhan saprofit yang artinya tumbuhan yang telah beradaptasi terhadap kehidupan di daerah kering. Selanjutnya ada kaktus centong atau dalam bahasa ilmiah Opuntia coccinellifera. Kaktus centong adalah jenis kaktus yang termasuk dalam famili Cacticeae atau suku kaktus-kaktusan dan termasuk ke dalam genus Opuntia. Batang utama kaktus centong termasuk pendek dengan diameter 2-20 cm. Bunga tumbuhan ini tersusun secara soliter, berkembang dari area sepanjang tepi atas dan tampak memiliki banyak sepal. Mahkota bunga tumbuhan ini mempunyai banyak kelopak berwarna merah dan di dalam periantum terdapat banyak benang sari. Kelopak dan mahkota bunga menyatu membentuk sebuah hypanthium. Bagian ovarium memiliki lokus tunggal dan banyak biji. Buah dari kaktus centong termasuk buah beri berwarna merah. Kaktus centong biasa tumbuh di lahan kayu, selalu hijau dengan formasi semak belukar. Pada habitat manusia, tanaman ini diubah tumbuh di pekarangan dan tegalan. Jadi, menurut saya, Kebun Raya Purwodadi tidak hanya sebagai tempat penelitian tanaman saja, namun juga sebagai tempat kegiatan pengumpulan dan penyusunan data dan informasi mengenai sumber daya hutan dan karakteristik suatu wilayah untuk mengetahui potensi sumber daya hutan, dan sebagai tempat penelitian untuk pendidikan dan pemandu di bidang botani, serta sebagai tempat rekreasi alam terbuka. Tujuan kedua yaitu wisata Panci. Wisata Panci terletak di kawasan Taman Dayu Pandaan, tepatnya di Dusun Sukorejo, Desa Karangjati, Kecamatan Pandaan, Kabupaten Pasuruan. Awalnya wisata Panci pertama merintis dari rumahan, kemudian semakin berkembang menjadi yang lebih besar. Dulunya mayoritas para pekerja umumnya bekerja sebagai distributor panci yang mengambil barang dari Surabaya. Dengan adanya wisata panci, maka dapat mengurangi pengangguran di lingkungan masyarakat sehingga semakin banyak pekerja dan semakin banyak pula pendapatan yang dihasilkan. Upaya yang dilakukan home industri wisata Panci untuk menaikkan omset penjualan yaitu dengan produk yang berkualitas dari mulai KW1 sampai KW4 serta menjual berbagai jenis panci.
Wisata panci juga termasuk kegiatan ekonomi kreatif karena para produksi tidak hanya membuat satu jenis model panci saja, melainkan beberapa jenis model panci serta motifnya yang beragam. Selain menjual panci, wisata panci juga menjual perabot rumah tangga lainnya seperti wajan, alat pemanggang, alat memasak, dan perabot lainnya. Hal itu dapat mendorong para konsumen agar semakin tertarik dengan produk panci yang dipasarkan oleh distributor. Tujuan kami yang ketiga yaitu Masjid Cingho yang terletak di Jalan Raya Kasai nomor 18 Petung Sari, Petung Asih, Kecamatan Pandaan, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur. Sejarah Masjid Cingho. Masjid Cingho sing ana ing Kabupaten Pasuruan yaiku salah siji saka telung Masjid Cingho paling gedhe ing Indonesia, dumunung ing Surabaya lan Palembang. Sejarah awal Masjid Cingho dipunwiwiti dening masyarakat Tionghoa Muslim ingkang sampun dangu wonten ing Indonesia. Dheweke mbangun masjid iki kanggo mengeti Laksamana Cingho nyebarake agama Islam ing Indonesia. Peletakan pisanan masjid iki ditindakake dening Kiai Haji Abdurrahman Wahid utawa Gus Dur ing tanggal 30 Mei 2004. Bangunan masjid iki dibangun ing lemah kosong. Duweke perhutani lan regane nganti 3,2 miliar rupiah. Sawise 5 taun, masjid iki pungkasane diresmiake tanggal 17 Juni 2008 dening Bupati Pasuruan wektu iku yaiku Haji Jusbakir Al-Jufri. Masjid Cingho nduweni arsitektur kandel kanthi gaya khas Tionghoa. Bangunan utama masjid iki nduweni wujud payon bertingkat kaya pagoda khas Tionghoa. Gendheng nglambangake uripe menungsa ing donya sing ora mung kudu ngurusi perkara kadonyan, nanging uga nyedhak marang sing kuwasa. Bangunan kasebut dicet kanthi sentuhan warna cerah kayata ijo, abang lan kuning emas. Warna abang nguasani masjid iki. Wiwit saka jagak, tembok lan macem-macem ornamen kayata lampion sing dadi ciri khas wong Tionghoa. Sauntara kuwi, warna ijo digunakake kanggo genteng. Warna emas khusus kanggo warna tulisan lan ukiran ing masjid iki. Tulisan Masjid Cingho uga dilengkapi aksara Cina sing ditemplekake ing ngarep lawang masjid. Panyebab madegipun Masjid Cingho ing tlatah pesisir lor inggih punika ing abad kaping 15 nalika jaman Dinasti Ming 1328 nganti 1643 tiyang Tionghoa saking Yunan wiwit teka nyebaraken agama Islam mliginipun ing Pulo Jawa. Banjur Laksamana Cingho utawa Laksamana Zhanghe utawa luwih dikenal kanthi jeneng Sampukong utawa Pompu Awang taun 1410 lan 1416 kanthi armada sing dipimpin darat ing pantai Simongan Semarang. Banjur nyebar menyang kabeh tlatah Pulo Jawa kanggo nyebarake agama Islam utamane ing pesisir lor sing dadi pusat penyebaran agama Islam. Bukti akulturasi budaya Tionghoa lan Indonesia ing gedhong Masjid Cingho yaiku warni masjid kang didominasi warna abang minangka warna khas budaya Tionghoa lan bagian saka fasilitas masjid kayata mushola, tembok sembahyang antarane pria lan wanita lan area wudu lan fasilitas liyane sing ora ninggalake budaya Indonesia. Sarana kesehatan ing Masjid Cingho lan sakiwa tengene wis cukup, nanging ing sakiwa tengene pusat oleh-oleh akeh sampah sing sumebar. Miturutku iki amarga bakul utawa pengunjung ora nggatekake karesikan lingkungane. Solusi lan tindakan sing dak tindakake kanggo njaga karesikan yaiku mbuang sampah ing panggonane lan ngelingake kanca-kanca supaya ora mbuang sampah. That's all my presentation about outing class. Thank you for your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.